Siyaxoxisana apho sitha ngeendaba zabantu esingabuzwanga ulapha nje uthandazana naqala. Sihlanganele bafazi ke sibe ne-conversation serious about the situation kaMakhumalo noMthombeni. Okokuqala uMthombeni is this polygamist man wathatha uMakhumalo emakhayeni wabo uzobondla. So now he's no longer akamondli uMakhumalo but uyabondla abanye abafazi bakhe. And engamondli uMakhumalo ucinga fanuba uMakhumalo zenza bhetele kuba uMakhumalo esebenzile and ufilisha ubana whatever le wayinikiwe okanye wamnika yona uMakhumalo kwezi business zakhe ziphumelele yena angayistopa nanini. Guys, do you want to tell me baluthando olu? Because nyani ukhona umfazi ofuna ukuzenzela yonke into. Sendixela abafazi noba kuweliphi ilizwe, is there a married woman that likes to do everything for themselves? Because in my understanding, as women, we like to uba sihlale sicingele switch off abayeni bethu basenzele everything. So nina nisafuna undixelela ubani uba uMakhumalo apha unyamezela ntoni? Unyamezela ugezelwa, unyamezela ukwenziwa isimuncu, but still usasapota, uyazisapota, usapota ifemeli yomntu, kanti wena ukho for ntoni apha kulo mzi kanye. What is your value apha besides i-monetary? Because at this point in time ndifinishi ngathi uMakhumalo apha urecognizwa because of imali yakhe. And okokuqala andisayiboni ndayihlelele uMakhumalo apho because mna angeke nditshatwe ndizondle, ndondle le ndoda, ndondle abafazi bakhe. On top of that uyondithathela umeza wam to marry my neighbor and ufune mna ndimondle. Like ucinga njani? Funeke mna still ndithobeke kuwe ndokuthobekele ekubeni uba ndikukhulisele umntana. Hayi umseleko andim-understanding umuntu onjani, akacingi tu. And okwesibini yena uMakhumalo xa ke sithi bani uba izindlu zasemzumbe xa inoxotsha uzawuthatha ugandakanda wedilisa. So that means uMakhumalo kudala esebenza. Lesa zindlu ziyelo zokhiwa nguMakhumalo. Laa ndlu yakhe that's why ibintle kunezinye ineekhala ezigreen ine-upstairs i-10-10 uMakhumalo wazokhela ngokwakhe. Leyo andiyazi guys, this is just a legend, I'm just saying based on what she said. Ukuthi ba mhla waze wagxothwa nyhani kulaa mzi uyoyidiliza because lo tata luzamthatha usamke yomhlalisa phi. Hey.